Malam itu, hujan turun deras, membasahi atap rumah sederhana di pinggir desa. Angin malam meniup tirai tipis yang bergerak perlahan, menciptakan bayangan menari di dinding yang remang. Lampu temaram di ruang tamu memantulkan cahaya ke wajah seorang ibu yang duduk sendiri di kursi tua, menatap jendela dengan mata merah sembab. Setiap tetes hujan yang menimpa kaca seolah berbicara, mengingatkannya pada hari-hari yang penuh luka dan rahasia yang tak terucapkan. Senyum yang selalu ia pamerkan di hadapan anak-anak hanyalah topeng. Di baliknya, ada rasa takut yang mendalam, rasa sepi yang menyesakan, dan rahasia bertahun-tahun yang belum pernah ia bagi kepada siapapun. Ia menggenggam tangan kosongnya, merasakan dingin malam yang merayap ke tulang, dan berbisik lirih. Aku harus tetap kuat, demi mereka. Mereka harus bahagia, meski aku menanggung semua sendiri. Aroma kopi hangat yang sudah dingin masih tersisa di meja, tapi ibu tak menghiraukannya. Ia hanya menatap gelapnya malam, mendengar setiap tetes hujan menimpa atap, dan membiarkan kenangan lama datang perlahan. Tawa yang hilang, pelukan yang tak sempat, dan kata-kata yang tak pernah terucap. Detik demi detik berlalu. Setiap suara di rumah menambah beban hatinya. Ia menutup mata sejenak, membiarkan ingatan akan masa-masa bahagia menyelimuti pikirannya. Ia bisa merasakan suara anak-anaknya tertawa di pagi hari, aroma roti panggang, dan hangatnya sinar matahari menembus jendela. Semua itu terasa begitu jauh, seakan waktu telah mencuri kebahagiaan itu darinya. Malam ini, semuanya akan berubah. Sesuatu yang ia takutkan sekaligus harapkan akan datang, dan ia tahu hidupnya tidak akan pernah sama lagi. Detak jantungnya semakin cepat, napasnya tertahan, dan di dalam diamnya, sebuah pertanyaan muncul. Apakah aku siap menghadapi kenyataan yang akan datang esok hari? Dulu, ibu adalah wanita penuh semangat dan impian. Ia membayangkan rumah yang hangat, anak-anak yang bahagia, dan kehidupan yang penuh tawa. Setiap pagi ia bangun dengan senyum, berharap hari itu akan membawa kebahagiaan kecil bagi keluarganya. Tapi segalanya berubah ketika ayah pergi tanpa kabar. Malam itu, rumah yang dulu hidup dengan suara tawa kini sunyi, hanya dihiasi oleh suara hujan dan angin yang menderu di atap. Hari demi hari, ibu bekerja keras. Tangannya lecet saat menjahit pakaian untuk dijual. Bajunya basah karena mencuci di sumur, dan tubuhnya lelah karena harus mengurus segalanya sendiri. Namun, ia tak pernah mengeluh. Ia ingin anak-anaknya tetap merasa aman, tetap merasa dicintai, meski hatinya hancur berkeping-keping. Setiap malam, setelah anak-anak tertidur, ia duduk di dapur yang remang, menatap foto keluarga lama di dinding. Foto itu menampilkan senyum ayahnya yang hangat, senyum anak-anak yang polos, dan senyum dirinya sendiri yang dulu penuh harapan. Senyum yang kini terasa begitu jauh. Air mata jatuh diam-diam, menetes ke meja kayu yang dingin. Ia menutup mata sejenak, membiarkan kenangan masa lalu melintas perlahan. Suara tawa anak-anaknya, aroma makanan yang baru dimasak, dan hangatnya sinar matahari yang masuk melalui jendela kecil. Semuanya terasa seperti mimpi yang sudah lama hilang. Ia menggenggam foto lama itu, menekan keningnya ke kertas itu, dan berbisik, "Aku harus tetap kuat, demi mereka. Anak-anakku harus bahagia, meski aku menanggung semua sendiri." Suatu malam, ketika hujan masih turun tanpa henti, surat tua dari ayah yang hilang bertahun-tahun ditemukan di laci tua. Kertasnya kusut dan sudutnya robek. Hanya 3 kalimat tertulis di atasnya. "Maafkan aku. Jangan cari aku. Lupakan aku." Ibu menatap surat itu dalam diam. Tangan gemetar, dada sesak. Setiap kata yang tertulis seakan menampar hatinya dengan dingin. Ia duduk terdiam, mendengar suara hujan yang menimpa atap semakin deras, seolah ikut menangis bersamanya. Dalam bisik lirih, ia berkata, "Aku harus menahan semuanya, demi mereka. Aku harus tetap kuat, meski hati ini hancur." Detik demi detik berlalu, dan ibu membiarkan dirinya tenggelam dalam kenangan, rasa sakit, dan pengorbanan yang telah ia pendam bertahun-tahun. Setiap hembusan napasnya seakan mencampurkan rasa cinta dan luka yang tak terucapkan. Malam itu, hujan bukan hanya membasahi rumah,
tapi juga hati seorang ibu yang tetap berjuang untuk kebahagiaan anak-anaknya, meski dunia seakan menentangnya. Waktu berjalan tanpa ampun. Anak-anak ibu tumbuh dewasa. Yang sulung kini remaja, cerdas, tetapi sensitif. Ia sering memperhatikan ibunya, menangkap ekspresi kecil yang menunjukkan kesedihan yang ibu sembunyikan. Sang bungsu, anak yang selalu ceria, mulai mempertanyakan perasaan ibunya yang kadang murung. "Ibu, kenapa kadang ibu terlihat sedih?" tanya bungsu suatu sore, saat hujan baru saja reda. Ibu tersenyum tipis, menepuk kepala anaknya, dan berkata, "Tidak apa-apa, Nak. Semua baik-baik saja." Namun di dalam hati, ia tahu bahwa kebohongan kecil ini akan semakin menumpuk, seperti beban yang tak terlihat tapi berat menekan dada. Suatu hari, ketika membersihkan kamar, bungsu tanpa sengaja menemukan surat lama dari ayah yang hilang bertahun-tahun. Kertas kusut itu jatuh dari laci, menimbulkan bunyi keras saat menghantam lantai. Tangannya gemetar, jantungnya berdegup kencang, dan matanya berkaca-kaca. Ia menatap surat itu, membacanya berulang kali, tidak percaya dengan kata-kata sederhana yang memuat luka besar. "Maafkan aku. Jangan cari aku. Lupakan aku." Dengan langkah tergesa, ia berlari ke ruang tamu, memeluk ibu dengan erat. "Ibu, kenapa tidak pernah bilang?" Suaranya bergetar, hampir pecah. Ibu terdiam. Air mata yang selama ini ditahan akhirnya menetes, mengalir di pipinya, jatuh ke tangan anaknya yang masih memeluk erat. Aku hanya ingin kalian bahagia, meski aku menanggung semua rasa sakit sendiri." Lirihnya, suaranya parau karena menahan isak tangis. Saat itu, ketegangan dan emosi memenuhi ruangan. Anak sulung berdiri di dekat jendela, menatap hujan yang masih membasahi kaca. Ia menunduk, menahan tangisnya, dan dalam hati merasa campuran antara marah, sedih, dan lega. Ia akhirnya mengerti bahwa semua kesedihan yang terlihat pada ibunya bukan karena mereka, tetapi karena pengorbanan yang tak terbayarkan selama bertahun-tahun. Malam itu, hujan semakin deras, menciptakan irama yang seolah menyelaraskan ketegangan di dalam hati mereka. Ibu mulai menceritakan seluruh kisahnya, perlahan tapi jelas, dari saat ayah pergi hingga hari-hari penuh perjuangan membesarkan mereka sendirian. Setiap kata yang keluar dari bibirnya membuat anak-anak meneteskan air mata, merasakan setiap luka, setiap ketakutan, dan setiap pengorbanan yang selama ini tersembunyi. Di tengah hujan dan keheningan malam, suasana menjadi campuran antara duka dan kehangatan. Ketegangan perlahan berubah menjadi pengertian. Anak-anak mulai merasakan cinta yang lebih dalam dari ibu mereka. Bukan sekadar cinta biasa, tetapi cinta yang dibangun melalui pengorbanan, air mata, dan keberanian yang tak terlihat. Dan ketika detik demi detik berlalu, suara hujan yang deras di luar jendela seakan menjadi saksi bagi sebuah pengungkapan yang penuh emosi. Malam itu, anak-anak menyadari satu hal, bahwa kekuatan seorang ibu tidak hanya terletak pada senyumannya, tetapi juga pada kemampuan menahan air mata demi kebahagiaan orang yang dicintainya. Dalam keheningan yang tersisa, mereka duduk bersama, menatap satu sama lain, dan menyadari bahwa rumah sederhana ini, dengan hujan, cahaya remang, dan aroma kopi dingin yang masih tersisa, kini menjadi saksi ikatan keluarga yang tak tergoyahkan. Malam itu, rahasia ibu akhirnya menemukan tempatnya, dan cinta yang selama ini tersembunyi kini terasa begitu nyata, menenangkan, dan menguatkan hati setiap anggota keluarga. Malam itu, hujan terus mengguyur, menciptakan irama yang seolah selaras dengan detak jantung ibu dan anak-anaknya. Mereka duduk di ruang tamu, saling memandang dalam keheningan yang penuh emosi. Suara hujan di atap dan gemericik tetesan yang menimpa jendela membentuk latar dramatis bagi kisah yang akhirnya terbuka. Ibu menghela napas panjang, menunduk, dan mulai menceritakan seluruh pengorbanannya. "Sejak ayah pergi, aku menanggung semuanya sendiri. Setiap malam, aku berbaring dengan rasa sakit yang tak seorang pun tahu. Aku ingin kalian bahagia, bahkan ketika hatiku hancur." Suaranya parau, tetapi tulus. Anak-anak mendengarkan dengan mata berkaca-kaca. Hati mereka tersentuh oleh kejujuran dan cinta yang tak pernah mereka sadari sepenuhnya.
Sang sulung menatap ibunya dengan intensitas yang sulit dijelaskan. "Ibu, kenapa ibu menahan semuanya sendiri?" tanyanya lirih. Suaranya nyaris bergetar. Ibu tersenyum pahit, menepuk kepala anaknya. "Karena aku ingin kalian tetap merasa aman, meski aku harus menanggung semua rasa sakit sendiri." Detik demi detik berlalu, dan hujan di luar jendela semakin deras, seakan ikut mengiringi kisah yang bergelora di dalam ruangan itu. Anak-anak mulai memahami betapa besar pengorbanan ibu mereka, betapa dalam cinta yang tak pernah mereka lihat secara nyata. Setiap kata yang diucapkan ibu membuat mereka meneteskan air mata, sedih, marah, tetapi juga lega, karena rahasia yang menumpuk selama bertahun-tahun akhirnya terbuka. Ibu kemudian menambahkan cerita tentang malam-malam tanpa tidur, tentang rasa takut kehilangan, dan tentang perjuangan untuk menjaga keluarga tetap utuh. Ia menggambarkan setiap tantangan dengan detail, mulai dari pekerjaan fisik yang melelahkan, keluhan tetangga, hingga malam-malam sepi di rumah yang hening. Setiap kalimatnya seperti memahat emosi di hati anak-anak, membuat mereka merasakan beban yang selama ini ditanggung ibu. "Kalian mungkin tidak menyadari, tapi setiap keputusan yang aku ambil, setiap senyum yang aku paksakan, itu semua demi kalian. Aku rela menahan air mata, menahan lelah, dan menahan sakit, agar kalian bisa merasakan kebahagiaan yang seharusnya," ujar ibu dengan suara bergetar, air mata mengalir di pipinya. Anak bungsu perlahan meraih tangan ibu, memeluknya erat, sambil meneteskan air mata. "Ibu, aku baru menyadari, selama ini aku tidak tahu seberapa besar pengorbanan ibu." Suaranya parau. Sang sulung juga menunduk, mengusap matanya, merasakan cinta yang kini begitu nyata dan menyentuh hati. Di tengah hujan yang masih mengguyur, mereka duduk bersama, membiarkan emosi mengalir. Ruangan kecil itu kini dipenuhi kehangatan yang aneh, campuran antara kesedihan, lega, dan cinta tulus. Setiap tetes hujan yang menimpa jendela seolah menjadi saksi bagi pengungkapan yang penuh air mata ini. Malam itu, anak-anak menyadari bahwa kekuatan seorang ibu bukan hanya pada senyum yang ia tunjukkan, tapi pada kemampuan menahan segala rasa sakit demi kebahagiaan orang yang dicintainya. Ibu menatap mereka. Senyumannya kini tulus, bukan topeng lagi. Hujan yang deras mulai mereda, namun ikatan yang tercipta di malam ini tetap mengalir kuat, menembus setiap hati yang hadir di ruangan itu. Dan saat detik demi detik berlalu, mereka duduk bersama, saling memeluk, dan menyadari satu hal, rahasia, air mata, dan pengorbanan ibu akhirnya menemukan tempatnya. Malam itu menjadi malam pengakuan, malam pengertian, dan malam di mana cinta keluarga menjadi nyata, lebih kuat, dan tak tergoyahkan oleh apapun di dunia ini. Malam semakin larut, hujan mulai mereda, meninggalkan aroma tanah basah dan udara dingin yang lembut masuk melalui jendela. Di ruang tamu yang kecil, ibu duduk di antara anak-anaknya, menatap wajah mereka yang mulai tenang setelah banjir emosi yang baru saja mereka lalui. Tangis, tawa kecil, dan pelukan hangat mengisi ruangan, menciptakan kehangatan yang tak tergantikan. Ibu menepuk kepala sang bungsu, memeluk sang sulung, dan tersenyum dengan tulus, bukan lagi topeng yang dipaksakan. "Sekarang kalian tahu betapa besar cinta seorang ibu, betapa dalam pengorbanan yang tak terlihat," bisiknya lembut. Anak-anak menatapnya, air mata masih menetes, namun hati mereka dipenuhi rasa syukur, cinta, dan pengertian. Ia kemudian menceritakan sedikit tentang mimpi yang dulu tertunda, tentang harapan-harapan yang masih ingin diwujudkan bersama mereka. Setiap kata membawa ketenangan, sekaligus membangun ikatan yang semakin erat. Ruangan yang tadinya dipenuhi hujan dan kesedihan kini menjadi tempat sakral di mana cinta keluarga meneguhkan dirinya. Sang sulung perlahan berdiri, memeluk ibu lebih erat. "Ibu, aku berjanji akan selalu ada untuk ibu, seperti ibu selalu ada untuk kami," ucapnya. Suara bergetar penuh emosi. Bungsu menambahkan, "Iya, ibu, kita akan selalu bersama, apapun yang terjadi." Ibu menutup mata, menahan air mata bahagia yang campur aduk dengan kelelahan dan kesedihan yang telah ia pendam selama bertahun-tahun. Ia melihat sekeliling rumah sederhana itu. Meja kayu, kursi tua, tirai yang bergerak perlahan oleh angin malam,
dan cahaya lampu temaram yang memantul di wajah